Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 23 ya, 60 da praw praw dan 2 shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Sing kaw nna tishana tang madun sa wa na re. KIA masat 33 dap dung ginra Langse Makau grup yin gaw Myen Hpyen Gumshan Dap gaw September shata 23 ya, 3:00 minit 20 PM aten wai nhtoi nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam nga ai. Gasat gala majan byin ai shara gaw Langse Lahta Lahe Zin ngu ai bum marawn mayan kaw rai tim, Myen Hpyen Gumshan Dap gaw gasat poi n byin ai Langse mare Makau grup yin kaw sha bawm jahkrat gap gasat ai rai nna, masha hkra hkala ai hte dum nta hten za ai lam hpe matut sagawn nga ding yang re. Langse ginra gaw hkrun lam grai yak hkak ai hte matut mahkai yak hkak ai ginra re majaw, shawng lam shiga mabyin masa lawng lam hkum tsup hpe garai n chye lu shi matut sawk sagawn nga ding yang re. September shata 22 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshan Dap gaw bawm jahkrat bun ai majaw, ma kaji lawm marai masum asak si sum nna, nkau hkala hkrum ai hte dum nta ni hten za hkrum mat ai lam mung nga sai lam, shi sawk lang yaw yung shiga tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshan Dap, SNA Pyithu Sit hte Minse Tan Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw KIA hpyen hpung ni nga Lamyang hpyen man de hpyen gun laba hte September 22 ya jahpawt gaw matut manoi htim gasat nga ai re. KIA hpyen hpung ni nga ai shara de Myen Hpyen Gumshan Dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw hpyen gun laba hte htim gasat wa ai rai tim, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai majaw, asak si sum ai lam law wa nna bai htingnut mat sai lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai. KIA masat 7 dap ba, masat 33 dap dung ginra Lahe Zin de, Myen Hpyen Gumshan Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni htu shatu htim gasat nga ai majaw, dai ni September shata 23 ya shani du hkra lajat la na gasat poi byin nga ai re. Ya de Myen Hpyen Gumshan Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw, Jinghpaw mung de hpyen gasat nbungli, drone hte lagaw lam yawng hku nna lajat la na htu shatu htim gasat nga ai re. Sama ginwang buga shagu de na kawa la ni hpe, 2025 ning September shata 22 ya shani, Nawng E Hku buga hpung kaw kawa la shawa sharin hpawng hte pat jasan gawdin shingjawng lamang hpe galaw ai lam nga ai re. Kawa la ni a atsam ningja rawng ai hte dinghku hpe grau nna rawt jat hkra chye woi zinlum lu na matu hte, hpyen yen kaw na mare de bai wa gaw dai ai ten re majaw, myu hte mungdan hpe gaw gap ai kawa la ni tai lu hkra, jawm shakut sa wa lu na matu re nga nna, Sama ginwang ginjaw komiti ningbaw, Sara Kaba Dingsi Tu San Awng ya na zawn tsun ai. Ginwang kawa la ni hpe e, ndai sharin hpawng woi galaw ai lam gaw, ya aten hta anhte hpyen yen kaw na yawng ni mare buga de bai wa ai aten re ai. Dai majaw, anhte gaw shakut shaja ra ai, mungdan gaw di ai lam hta mung, tinang mare buga gaw di ai lam hta mung, Nehemia zawn anhte jawm shakut sa wa na matu, hka sung ai de sit ga ngu ai ga baw hte anhte sa wa rai ga ai. Alak mi hku nna Ninggawn mung masa hpe salang kaba Labang Doi Pyi Sa gawn sharin sa wa na rai nna, Sara Kaba Zinghang Gam Htun gawn lakjet jaw ai lam ni mung galaw ai re nga nna, Sara Kaba matut tsun ai gawn chye lu ai. Kawa la sharin hpawng hta shana aten kanawn mazum lamang, buga hte buga na kawa la ni ka shingjawng lamang hte gawdin hpu se shingjawng ai lam ni woi galaw ai rai nna, Sama ginwang kata na buga 25 kaw na kawa la ni marai 200 jan sa du shang lawm ai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.